Herðu, Jæja. aðja, góðan daginn allir, velkomin á þennan föstudags fyrirlestur. Ég var nú bara fyrir í fríi á í febrúar, þannig að það var ekki engin fyrirlestur þá. En og við hérna afsaka röddina, ég með hérna búin að rafa lasin, hver var, þannig að hérna hefur bara afsakað það. Þannig að ég ætla bara hérna að kynna hérna Heiðar Hólmberg Jónsson, sem ætlar að hérna fara hérna yfir hérna Azure OpenAI hérna chatbot og hérna kynna okkur aðeins fyrir honum og þannig að ég ætla bara rétt á honum kyndilinn og bara gerð svo vel. Yes, takk fyrir það. Hérna, já, ég búin að vera að fikta svolítið í OpenAI síðustu vikunum mánuði og hérna ætla að sýna svona hvernig væri hægt að búa til Teams chatbotta bara með OpenAI service í Azure og bot framework frá Microsoft. Ég hérna svo hérna ég hræðilegur að búa til kynningar þannig að ég fekk Copilot til að búa til smá slideshow hérna fyrir mig. Hvernig virkar þetta? Já. Þetta er komið. Yes, en ekki. Þannig að ég ætla að tala um það að búa til OpenAI chatbota. Og við kannski byrjum bara á OpenAI í Azure og hérna, ég kannski tek smá bara sýningkennslu á hvernig að setja það upp og hvernig að búa til módel og eitthvað svoleiðis. Og hérna, og hendur mig kannski bara beint í demo hérna. Ja, að stoppa þetta og ætla að fara hérna í Azure og ég láti mig vita að þetta er nóg stórt hérna, annars get ég stakka. En sem sagt, til þess að nota OpenAI og hérna mótunum þar í Azure þá er bara að búa til hérna Azure OpenAI instance og það geti verið sem stiður að búa til í fyrsta skipti að það þarf að sækja það á self-scriptið sem við hefum frá að nota. Eins og hérna, á þessu self-scriptinu hérna er ég ekki búin að sækja það. Það er mjög einfalt því bara smellið á leggin hérna, fyllið út eitthvað form frá Microsoft og tekið fram hérna, spyrja ykkur um hvaða use case eru að fara að nota botan í og samþykkið einhverja skilmála. Og það tekur yfirleitt að þetta tók alveg held tíma en orðið, þú veist, núna tekur þetta ekki nema kannski eitt dag eða eitthvað fá svarfæðum og aðganga að ég geta stofnað OpenAI instance. Kannski hleypar ég gegnum þetta hérna. Svo er, sem sagt, þegar að búa til OpenAI instance þá skiptir svolítið máli í hvaða regionur er að setja upp og því að það er ekki öll módelin, sem sagt allar útgáfur af módelunum til í öllum regionum. Og til dæmis er nýjasta, veist, flottasta, besta útgáfan sem að hérna, er GPT-4 Turbo Preview. Hún er, veist, nýjasta útgáfan, hún er bara til í Bandaríkjunum eins og er. En í Evrópu er hægt að nota sem sagt, aðeins eldri útgáfa af þessum GPT-4 Turbo í Preview. Og til dæmis í UK South, sem að held ég að sé mesta leiti sem ég til Íslands að nota. En til þess að ég bara fyrir þetta demo ætla ég að nota US instance hérna og vera með hérna nýja flóttakaðin. Hann er víst minna latur, það var víst orðið eitthvað vesen að hérna þessi útgáfa hérna er víst eitthvað löt að svara og hérna klára verkin seint og illa eitthvað, en hann er víst búið að laga það í þessu hérna 0.1.2.5 preview útgáfu. Þannig að við förum hérna að stofnum í East US og svo er bara einn passing tier á sviði og það er bara eftir notkun. Þannig að hérna er bara hvað þið notið marga tókina og þeir eru bara rukkaði fyrir það. Og þeim turbo útgáfan GPT-4, hún er orðin ódýrar heldur en GPT-4 var. Þannig að hérna er ekki jafn brjálaðaslega dýrt að nota hana. Hún kann íslensku og svona, þannig að það er það sem að myndi vilja að nota. Svo kannski sleppi ég að búið sér til hérna því að ég var komin með instans hérna og ætlum að opna hérna OpenAI Studioið. Hérna inni er hægt að leika sér aðeins og þú veist, og spjalla við í rauninni
GPT í svona þeir eru með svona chat playground til það. Og hann svaraði eitthvað svona en þetta er ekki persistent og hérna og þú veist kannski erfitt að deila þessu og gefa aðgang að þessu og eitthvað svona. En til þess að geta komið þessu á stað þá þarf að búa til deployment. Þú veist, deployment er þú veist, einhver instansa af einhverju módeli hjá Microsoft. Hérna ég búin að búa til dæmis instansa af GPT-4 í þessu fríu útgáfu hérna sem ég var að tala um. Svo geti ég líka búa til hérna DALL-E 3 og eða eitthvað spá í hérna embeddings að þá erum við með embedding módel líka sem að er þá hægt að nota til þess að á vektora fyrir texta sem að svona indiketa ja svona efficient leið ég það kannski ómikil nöldaskapu fyrir þetta spjall núna ég hérna það mjög á topic líka og kannski efni í annan fund bara en ja það þetta að deploya þá þeir komum við turbo og þeir komum við turbo með stærra konteksti og svo GPT-4 og það þetta setja það í sem sagt hérna geturu þetta er gamla sem sagt public útgáfan og hérna er preview útgáfan sem að er málið og við gefum eitthvað nafn nú sé ég að GPT er eitthvað og svo þarf að stilla sem sagt hvort að þú sett með provisioned throughput og þá ertu búin að segja að þú ætlar að nota ákveðið mikið af throughputi í GPT en svo geturðu líka bara verið með standard hérna deployment type og þá borgar það bara fyrir token usage og getur þá verið með rate limiting á veist hvað, hversu mikið tokens á mínútu þú ert að nota svo geturðu kveikt á líka dynamic quota þannig að þú vilt nota bara allt sem getur að þá gerir það en annars ef þú vilt segja já ok ég ætla ekki vera rukkaður of mikið fyrir þetta og ég ætla kannski bara að nota 10.000 tokens á mínútu þá getur stillt það hérna. Já, þegar þú ert kominn með deploymentið þá getur þú farið hérna að chatta við það og að gefa þér smá svona dæmi. Hérna þú getur séð kóða fyrir Python og hérna C-Sharp og svo getur þú séð líka bara að þú ætlar að tala beint við API-in. Hvernig þú myndir formata það. En það sem að við ætlum að gera í þessi dæmi hérna þá ætlum við að búa til botta með Microsoft Bot Framework og Bot Framework og Microsoft er hérna SDK fyrir bæði C-Sharp og Node og þú getur deployað sem sagt deployar bara bot resource í Azure sem að er þá hægt að tengja inn í alls konar chat platform eins og Teams og svo leiðis og já kannski sýni hérna hvernig þetta búið það til. Svo. Það er hérna undir bot services, þá getur við búið til frá bot resource. Ég er hérna mjög frumlegur með nöfn. Það er mjög einfalt að búa til, já nei, maður þarf að fara hérna og leita að bot. Búa til hérna Azure bot hérna og leitar bot hérna í leitinni það er hérna í marketplace og býr til Azure bot og það er til frí útgáfa að þessu og ég er að nota hana og hún virka bara vel og hérna verðum við því en ég ætla að kíkja hérna á botrísu sem ég er búin að búa til þá eru þessi channel hérna sem getur stillt og þetta er leiðin fyrir botana að taka því skilaboðum og vinna á því. Þá getur sagt að þú veist, getur tengt þetta við Amazon Alexa hérna og ég veit ekki hvað. Slack og eitthvað svona þægilega leið til að integrita alls konar. Ég er búin að integrita Teams og svo þarf ég að stilla að þú veist ákveðan hluti eins og ég þarf að segja hvar ég ætla að taka því skilaboðum hérna í botanum. Og ég er með GitHub Codespace instance community og ég er bara að testa þetta á því, þannig að ég vísa bara á það. Svo er ég búin að setja upp hérna sem sagt uppkenningu á botan líka. Þannig að ég get svona notað Teams bara einskráningu sessionið Teams til þess að fá token sem að ég get svo notað hérna í
margar hluti eins og ég, núna ég með hérna skópið hérna sem sagt ég fá token sem ég get notað í Azure og bara impersonated userin sem að skráður inn. Þannig að sá sem skráður inn í Teams chatti hann þú veist ég get skoðað það sem hann getur séð í Azure. Já, en við kíkjum hérna á kóðan þá og þá sem sagt bil hérna ég að nota bara sem sagt bot framework kóða frá Microsoft. Þeir eru með hérna þeir eru með alls konar Teams sample. Hérna var ég að nota einmitt þetta sem sagt SSO quick start sample bara til þess að henda mér stað. Þar sýna þér hvað þetta gera, þú veist gefa þér mjög góðar útskýringar á hvernig þú fær tokenið og hérna gefa þér dæmi hérna að sýna þér að þú getur þá sótt upplýsingar úr graf, það default dæmi sem þeir sýna þér. Það sem ég að gera í staðinn að ég að nota tokeninn til þess að sækja upplýsingar í Azure. Og bot frameworkið defaulta hérna, þú veist, þetta sample hérna skráir alls konar hluti fyrir þig og setur upp svona boilerplate bara og notar hérna dialog. Það svona til að halda utan samskiptin við notandann. Nei, dialog þú veist, eitt eða fleiri skilaboð sem að botin sendir nú fram og til baka á notandann. Og svo í rauninni svona flæði. Hérna ég svo að óska eftir, þú veist, einhver notað hérna skrifaði CSAP kóða áður, þá ég með dependency injection fær hérna alls konar þjónustur og sjálfkrafa inn í þennan daglagkóða hérna. Það að meðal conversation state og þannig get ég haldið utan skilaboðin sem maður búin að vera að fara fram og til baka. Og ef ég myndi vilja geyma eins og ég þá, þú veist, þegar ég restarta appin þá gleymir botin allir sem ég segi, en ég myndi geta skipt það bara út þessu memory storage hérna. Út fyrir einhver eins og Cosmos DB. Þá var það bara komið í database og þá man botin alla conversations við hana eða eins mikið og þú myndir vilja bara milli restarta líka og svona. En annars ég að búa bara til client hérna, ég að nota sem sagt bara OpenAI Azure library hérna í CSAP. Og nota svo sem sagt hérna dialog hérna frá bot framework og fyrsta skrefið í dialoginum bara ég ætla að fá userin til að auðkenna sig og fá token og svo þegar ég komið tokeninn að þá byrjar botinn að vinna á því sem að notin sagði. Þannig að við kíkjum hérna sem sagt sæki ég chat history úr þessu conversation state sem að bot framework sér bara að halda utan um fyrir mig. Sæki hérna í dialog stakkinn síðustu 10 skilaboð og sendi sem sagt kalla hérna í function sem ég búin að skrifa sem að heitir bara call ChatGPT með þessum síðustu 10 skilaboðum býð svo þetta svari. Og það sem er svolítið cool núna í hérna OpenAI er að þú getur skilgreint functions og það er þú veist það sem að leiði mér að sækja dóti í hérna Azure. Og ef ég fæ svar frá botanum sem að segir að þessi function call sem að hann vill taka og þá fer ég bara og tekka hvaða function hann vill gera. Hún veist, viltu fá Azure cost upplýsingar, viltu fá Azure resources, ég get líka sagt honum hvaða dagsetning er. Og út frá því að þá fer ég og kalla í hérna einhvern kóða sem ég búin að skrifa og keyri hann og skila svo aftur hérna til botan og læt hann vinna meira með þegar. Hérna ég búin að segja bara ef þú vilt fá cost management upplýsingar og þá kallar ég hérna bara í eða sem veri ég í rauninni að kalla í cost management API-ið og botin segir mér hvaða scope hann vill og svo segir hann mér hérna hvaða query hann vill gera og ég búin að defina það hérna í semst function definition þegar ég að kalla í botan og segi læt botan vita að það til function sem heitir Azure cost og set description hérna á þess að segja það eru tveir parametrar, annar parametrin scope og það scopeið fyrir kostið, þú veist á hvaða level ætla ég að leita, ætla ég að taka á subscription leveli eða hérna, resource group leveli eða hvað. Gefa nú nokkuð dæmi og svo segja ég að ég vil fá queryið og þetta bara eitthvað JSON body og hann nær að smíða það sjálfur, ég gefa nú nokkuð dæmi bara til að hjálpa honum. Gefa nú dæmi hérna en ég vil fá, þú veist,
kosta data fyrir janúar 2024 grúppa þetta í service name og gefum svona eitthvað cirka dæmi. Og út frá þessu þá hann nú veist bara nógu sniður til að fatta sjálfur hvernig á að gera þetta. Þannig að ég kannski tek hérna bara sýni dæmi núna. Ef maður spurði þarna og bara í þessu gæti fólk hérna raunar búi til sitt eigið ef maður kalla þetta bara query sem dæmi bara veist, ef einhver vill fá sem algengar spurning dagsins, hvað í matinn hérna þá gæti hún farið og query að bara veist, hérna Facebook og hérna workplace að hvað nú sem að geymir upplýsingar um hvað í matinn og sæki það og byrti þar. Já, það mitt hérna, kannski þetta svona, þú veist, einfaldari hérna function sem ég búin að útskýra fyrir botanum, þú veist, það eina sem ég búin að segja hérna bara hérna, ef þið vantar upplýsingar hérna hvað klukkan og hvaða dagur þá getur þið kallað í þetta hérna sem að heitir get it. Og sleppi ég að segja, þú veist, ég þarf ekkert að taka því neinum parametrum í þessu, þú veist, ég skila bara til botans. En ég get, þú veist, sagt að ég vilji frá botanum eitthvað ákveðið og ég get líst í mjög nákvæmt hvernig ég vil fá það frá honum. Og þegar það kemur þá þetta function call hérna, að þá setji ég inn þessi argument sem ég fæ frá botanum og get þá unnið úr því og notað hérna sem input í hérna annað hvort sem skópið hérna eða sem kvíriðina eða hvernig sem það er. Já. Þetta er sem sagt call ChatGPT funksjónið hérna. Hérna ég bara að nota OpenAI library, segi ég vil fá hún hérna speed til chat completion options sem að segja bara þú veist hérna hvað þú veist definar kallið í OpenAI, þú veist hérna deployment name-ið, það er hérna það er nafnið hérna á deploymentinu sem vorum með og svo hérna og var í góðinu og þar var ég búin að deploya líka defina sem sagt endpointin og hérna keyin bara með configuration og hann kannski ég bara ég gefi dæmi hérna og sýni hérna, ég kallaði hann sem sagt Azure Wingman hérna því að Copilot var víst tekið og hérna hvað ég kallaði þetta Azure Wingman í stið en ég get spurt hann til dæmis hérna byrja hann að sýna mér öll subscriptionar mín þá fer hann bara og tekur Azure Resource Query og keyrir og við getum skoða hérna já, hérna er sem sagt debugloggerinn og hérna sjáum við að hann er að kalla í hann, að er function call og hérna er argumentin, þú veist, query hann sem hann kerði er resource containers, þess að típan er subscriptions og sjáum við hérna svara þá og þá segir hann, já, þeir eru út með tvö subscription og þetta er ID-in að þeim og eitthvað, svo get ég sagt, ok getur sýnt mér resource í þessu subscriptionu hérna og þá tekur hann aðra resource graph query og möndlar úr því og svo getum við queryða líka sem sagt kost já svara einhvern tján það típist er það kannan ekki svara og þetta er má getum spurt hann út í kostnað hérna sýna mér hérna kostnað fyrir nóvember 2023 grúpað eftir resource type. Hann tekur já, ok, nú lendi ég ykkur klúri hérna. Ég læt hann bara skila mér hérna errorinu ef að lendir ykkur þessum í. What was my total cost for last month. Sure.
Ja, hann einhver fíluð við mig núna. Það í staðum sem hvað sé. Skal þá. Svo sem sagt sumt sem að þarf að varast í svona function calling eins og í hérna með cost data að þú veist ég þarf alltaf að vita í cost data veist, hvaða scope ég ætla að kvirja og hérna gefi ég einhver dæmi seti inn eitthvað dummy hérna ID og hann reynir alltaf fyrst að kalla í það og fær error og þú veist það sem hann getur gert þá bara að þegar svarið kemur hérna frá cost management kvirjunni og segi ég bara og segi ég botnum þetta hérna API responsið ef það error prófa að kalla fyrst í hérna hit functionið til þess að fá sem sagt ID á subscription eða root management groupinu eða hvernig sem það kalla svo í cost management query aftur ef koma með rétt ID og svona. Þannig að sjá. Prófa hérna Þetta þannig að sé aðeins lengur að svara núna því að nú þarf að taka væntanlega nokkur API-köll til þess að í fyrsta lagi fyrst tekkar að ná hérna, kostinu út frá ykkurlega einhverju vitlausu ID og kalla svo aftur í og finnir út ID á réttu skópi þannig að sé að hann fer hérna og kallar í með þessu dummy ID svo fattar hann, já, heyrðu, mér vantar maður sem er group ID fer að kalla því það hérna að kalla svo aftur í hérna kostnaðs með hverju með réttu skópi. Já, ok, hann neitar en það var svara mér. En því býst að það virki ekki. En svo auðvitað að því að þetta ChatGPT að það náttúrulega getur við, spurt hann einhverju svona og farið svo út í eitthvað meira kreatíf og þú veist, láti hann útskýra fyrir þér hérna hvaða resource er hvað og þú veist og hérna write a poem about what já þannig að með sem sagt bot framework og byrjaði þá hún að helvíti þegar að búa til chatbota og hérna integrita inn í alls konar kerfi og eitthvað svo leiðis. Hvernig maður spurði að hérna function call sem maður átt að búa til versus agentar? Já, og agentar eru svolítið svona, mér finnst þetta mjög voða líkt agentum. Já, ég er ekkert komist í að skoða agenta og þeir eru held ég bara nýkomni líka í OpenAI í Azure. Það er svona nýja svæðið í OpenAI sem að hérna er hérna þá ertu með í staðinn fyrir að segja að þú ert með einhvern bara chatbota og hann getur kallað í function þá ertu með agent og hann er með eitthvað ákveðið hlutverk hann eins og í þessu tilfelli þá værið við búin að búa til þannig að Azure Wingman agent og hann geti þá veist, kallað í þetta og væri meira svona context specific og hefði þetta hlutverk að vera þessi agent fyrir Azure. Svo hérna function calling reynda líka orðið hérna úrelt og nýja dæmið er að nota tools í staðinn og þá getur hann kallað í fleiri en eitt í einu, þá kannski segir hann, já ok, ég ætla að kalla í þetta og veist, hérna, þetta funksjón hérna, allt í einu og þá þarf ekki að fara alltaf fram og til baka, já, ég ætla að kalla í þetta. Hann fattar, já ok, ég ætla að kalla nokkur sinnum í eitthvað funksjón og það gerist allt í einu og hann fær svarið strax. En hérna, já, þannig að ef þið viljið eitthvað fyrta í þessu, þá mælið með að skoða hérna bot framework frá Microsoft og þetta sample
hérna repo sem að er hérna undir Office Dev og Microsoft Teams samples. Hérna eru sem sagt svona bot framework startir hérna app bæði fyrir C# og fyrir hérna Node. Og svo bara fikta í OpenAI í Azure. Þúst hérna læra á þúst fara hérna í chat playgroundið bara og fikta í hérna system promptinu af því að það þúst gerir merkilega mikið þúst bara að munurinn á þessu og að bæta svo bara við hérna beacon size þúst og heilmikill munur á þessu og stór partur í því að búa til góða chat upplifun fyrir notendur bara að geta þúst formatað systemasitið og promptin rétt og svona. Það alveg þúst svona heil greina skapastýrinni bara í kringum það sem kallað prompt engineering og það bara þúst að geta skrifa góðan texta fyrir botan. En sumir vilja meina að það minni svolítið á hérna þegar Google var að byrja og allir ætlar að vera search engine optimization engineer og eitthvað svona geta búið til góðar Google queryr og eitthvað. Þúst kannski leysi þúst þetta því bara frekar á endanum þegar búið að treyna módelið betur og hérna en já náttla bara magnaðir hlutir að bætast við eins og hérna vision dótið sem að er að koma núna í GPT-4 preview og getur við látið að greina myndir og segja ef hvað í myndinni og eitthvað slúðis. Svo Whisper líka og þetta DALL-E. Ég var búin að því að hérna DALL-E að búa til hérna Azure Wingman fyrir mig að nota þeim logo, það er ekki tíma að koma því inn. En hérna getið þið farið og látið þið búa til myndir og þið getið integritað þetta til dæmis inn í appið. Þá hérna sýna þær ykkur dæmi, hérna getið annarkvort notað eins og að bara JSON kall hérna í og fær þá bindin að með minni til baka bara sem Base64 er encoded og getur neginn látið botan byrta það. Já. Hérna, svo náttúrulega hérna vonandi á einhverjum tímpunkti þá kemur hérna hvað heitir þetta, Soro eða Soro. Já, nákvæmlega Sora. Já, og þá getur þetta farið að nákvæmlega generita myndbönd og alls konar og hérna og þá getur við verið með tjáttbóta sem að býtla myndbóðan til því eða eitthvað slags. Það verður, það er rosalega að sjá það sko. Já, ég meina það býr það bara til hátú myndband hvernig að gera hlutina. Búið til hátú myndband að gera tjáttbóta með hérna, OpenAI. Það er ekkert ólíklegt að það verði þannig sko. Yes. Ná, það er bara þannig sko. Þannig eru til dæmis sem þú segir að assistants. Já. Og það getur búið til rauninu svona agenda. Já, okkar. Það virka bara í iOS. Já, einmitt. Já, svo er Sweden Central yfirleitt það Evrópusvæði sem að fær fyrst einhver nýja fítursa. Þannig að UK South komið með ekki GPT-4 núna en það var kom fyrst hérna GPT-4 í Sweden Central, þannig að þið viljið fykta einhverju innan Evrópu þá er það yfirleitt Sweden Central. En annars einmitt Bandaríkin yfirleitt. Og þetta skoða hérna á þessu OpenAI Service Models síði hjá Microsoft bara hvaða módel í boði og í hvaða regionu þeir eru í boði. Ertu að senda hana linkinn á chatið? Já, ég hendi hérna til nokkrum linkum hérna fyrir þetta á Botframework. En já, er einhverjar aðra spurningar? Ég get skoðt sinn, þarna bara mjög gaman að sjá þetta. Ég er að hún er að vinna að gera nákvæmlega sama sko. Já. Fór fyrst í hérna Teams AI SDK og hérna gafst eins og mér fljótt upp eða það var svolítið og rosa þægilegt og auðvelt að setja upp en erfitt að eiga við það ef maður vildi breyta einhverju sem var ekki implementað þar. Já, já, já. Þannig að ég er á þeim stað núna hverju að reyna að setja upp sko þetta single sign-on dæmi með authentication með þessum dialogs og allt það. Já. Vissulega í hérna JavaScript eða Node og þarna ertu og deildir áðan, ég sá ekki hvað síðu og deildir, getur henni líka í chatu ef þú ert með einhver góðu referens til þess að eiga við þessi flow, þetta mér finnst þetta alveg óheyrilega flókin að er að ná utanum sko.
Já, að læra á dialog hérna og það. Já, þetta er svona einhvern veginn hlutir sem maður finnst að það er hægt að optimisera í þessu toolkiti. Þetta er verið svera. Já, en já. Hérna er einhver smá svona dialog library, svo er líka til hérna sem sagt bot framework, bot builder held ég. Það til svona meira hérna svona GUI held ég bara drag and drop svona low code einhver gæi sem að þú getur þá að sjá. Minni mig alveg örugglega. Já, ég kannski reyna að finna það og hérna senda þig sem sagt í chatið eða eitthvað. Já. Hérna, og þá getur við byggt meira bara svona flæði hérna, þú veist, skilgreint hérna, já, hérna, þegar þetta kemur inn að, þú veist, svarað þá userin með þessu og hvað þið tókinn og eitthvað svo leis. Hérna, eins og sem minna verið í Node.js og JavaScript en hérna, allan að fyrta því í þessu í hérna .NET. Já, þetta verið vera mjög svipa library, ég var að taka sem kannski ekki nefnt en annað issue sem er ástæðan okkur ég fór frá Teams AI SDK-in er að maður leiðum að nota ChatGPT 4 sem er svona krafa í mínu verkefni út að við förum íslensk svör. Já. Þá er ekki hægt að bíða eftir því að hann klára að svara, að búi til allt svarið áður en að senda það. Þannig að hann fara að streyma svarinu og það er hægt núna með smá hakki. Já, það er ekki beint búið upp á en það er hægt að eiga við sem sett þessi kallt update activity context sem er basically bara eða þú ferð í Teams og gerir edit á skilabóðin. Já, einmitt. Já, að breyta þá eftir að þú ert múin að senda einmitt. Já, þannig að maður getur gert það fyrir bóttum og heldur utan um hvaða skilabóðum alltaf uppfæra og sendið síðan alltaf bara lengur og lengur streng eftir því sem hann er að berast frá OpenAI og þá verður notandi upplifin en alveg 1000 sinnum betri. Já, einmitt. Svo er hérna sem sagt ja eins og Gísli ja ég sé nú Gísli var búinn að henda þarna fram spurningu í chatið hérna með streaming endpoint að með bot framework er líka hægt að streyma svörum sem sagt þá gæti verið að þurfi einmitt að því að ég veit að breytist þegar botinn er að streyma hann streymir ekkert endilega réttu sem sagt konteksti alveg öllu í einu en hérna þú getur sem sagt kveikt hérna á þessum streaming endpoint og streymt þá bæði sem sagt, til og frá botnans held ég og streymt asjúsvarinu beint inn í tímstjætti. Ok, þetta er kannski ekki skoða líka. Já, ég skal hérna taka þetta saman og setja í tjætti hérna nokkra líka að hættir. Já, maður sendi bara líka hann á Facebook síðuna, þannig að allir sjá þetta. Já, líka þeir sem að Yes. En já, einhverjum fyrir spurningar? Hérna, já, kannski ein yfirbót, hérna, þessi, hérna, listi af APM sem að er þarna, sem ert að tengja við í OpenAI. Já, í þá, hérna, við talum hérna fyrir, sem sagt, fyrir chatbotan eða hvernig? Já, fyrir chatbotan. Ef að maður alltaf búa til sjálfur hérna, integration fyrir þetta, þið eru eitthvað að skoða það? Fyrir þá, nei, bara, þú veist, þetta er maður alltaf að segja bara að ég er með bara mitt eigi product bara, veist þið, með hérna vefsíðu, bara WordPress bara, segja það eða eitthvað. Já, nákvæmlega. Þá veist, er einmitt, þú getur nota bot framework í það líka, því að hérna eitt af channelunum sem þú getur publisað á er bara sem sagt webchat eða hérna direct line til dæmis, þá ertu, þú veist, bara með REST API á botan. Eða þá einmitt hérna webchatið og þá getur þú fengið sem sagt og getur, það er hérna til dæmis test in webchat feature sérna á botan
Og ég veit ekki hvort það virki af því að ég að nota þarna. Já, ég sá að stabbiðin var röglega nóg, sko. Já, já, hérna vill hann að því að ég að nota SSO hérna í gegnum Teams og hann ekki með signing konteksti hjá mér, þá vill hann hérna skrifa minn. En þetta sem sagt webchat experience sem að hægt að embedda inn í upp og annað, sko. Þannig að einmitt mjög þægilegt upp á það, þessi channel sinna sem að þetta integrita botframeworkið inn í. Yes. Ég þarna ekki með fleiri spurningar. All right. Ég þakka þá bara fyrir mig, það ekki fleira. Og hérna, endilega bara að senda mér follow-up spurningar eða að detta inn setna eða bara hérna, tengjast á LinkedIn eða eitthvað og hérna, fyrir mati. Yes, takk ekki. Yes, all right, heyrðu. Takk fyrir. Ok. Bless. Takk og bless, bye.